Assalamualaikum dulur, kembali lagi bersama channel JKN Bagas. Ini cara menjemur kenari di pagi hari lur, sambil kita jemur dan kita bersihkan kandang-kandang yang sudah kotor ini bu. Dan ini pejantan kesukaan saya ini lur, dan ini juga perawatan hari-hari ya lur. Harus kita bersihkan karpetnya supaya supaya burung nyaman. Dan ini kita kasih makan sawi sendok kalau atau nama lain poksai bu. Ini bagus banget buat